Komunidade sira iha área rurais kontinua enfrenta problema kona-ba ambulánsia. Iha informasaun balun ne'ebé publika iha média sosiál sesta ne'e hatudu, komunidade balun iha munisípiu Baucau, postu administrativu Baguia, evakua pasiente ho kareta keri, tanba ambulánsia ne'ebé atu tula pasiente avaria. Aleinde ne'e, iha mós informasaun balun ne'ebé GMN asesa iha munisípiu Ermera mós, iha família balu obrigadu enxe kombustivel ba ambulánsia hodi evakua pasiente. Diretór Nasionál Administrasaun Lojístika no Patrimóniu, Ministériu Saúde rekoñese problema hirak ne'ebé akontese iha área remotas. Loos, ita tenke rekoñese postingan sira. Maibé ita tenke dehan kombustivel la iha, ho iha maibé menus. La iha ne'e katak la iha liu ona. Katak kareta ne'e tanke ne'e mós mamuk loos ona. Maibé talvés ho kondisaun mina ne'ebé menus, i dala ruma konsiénsia de família, entaun família foti fali ida-ne'e sai kestaun. Dala ruma ho prezensa sira, dala ruma, por ezemplu, ita foti kuandu servisu de ambulánsia, servisu ambulánsia emerjénsia. I kada munisípiu ne'e dala ruma ambulánsia ida de'it. Entaun ambulánsia, por ezemplu, iha Ermera, nia lori tiha moras mai Dili. Nia foin fila fali ba. Entaun sira testa tiha ona mina ba kareta seluk lori tiha ona mai. Ho ida-ne'e maka dala ruma ita levanta beibeik, mas ita-nia liña koordenasaun sira, komunidade sira informasaun, ou dala ruma moras sira grave loos tiha ona foin informa mai pesoál saúde sira fasilidade. Entaun ida-ne'e mak durante ita hasoru hela, mas ita tenta para atu rezolve problema sira-ne'e hotu iha futuru oin mai di'ak liu ida-ne'e. Aleinde problema hirak ne'e, iha mós informasaun balun ne'ebé GMN asesa katak motorista ne'ebé kondús ambulánsia ida de'it iha kada sentru saúde, nune'e dala ruma motorista ne'e iha problema balun, la iha motorista atu substitui. Nune'e diretór ne'e klarifika, sira halo ona mapamentu hodi aumenta tan númeru motorista sira iha kada sentru saúde. Ita kada sentru saúde ne'e iha motorista rua. Balu, sin, ida de'it, mas maioria ita iha motorista rua. Ita rezerva para, loos, ita tenke sente katak ita ema ne'e sempre iha problema. Problema família, problema ida-ne'e ba, ida-ne'e, entaun dala ruma ho razaun sira-ne'e sira labele marka prezensa iha servisu fatin. Entaun liuhusi rekursus umanus, destaka mós kondutór rezerva balu iha ne'ebá. Ou kolega tékniku administrativu balu mós bele lori kareta. Maibé tenke ser iha karta kondisaun para atu apoiu malu iha tempu ne'ebá. Ida-ne'e mak durante ita halo hela iha servisu munisipál sira. Diresaun Nasionál Rekursus Umanus halo hela mapamentu, halo mapamentu ona para haree kona-ba asuntu ida-ne'e, haree kona-ba asuntu ida-ne'e para bele haree. No balu kondutór ida, balu kondutór sira-ne'e ho idade ne'ebé avansadu ona, entaun presiza para atu aumenta mós iha ne'ebá. Maibé ida-ne'e asuntu rekursus umanus haree hela durante fulan ida-ne'e liu ba kotuk, semana liu ba kotuk, sempre halo diskusaun kona-ba asuntu ida-ne'e. Tuir planu Ministériu Saúde sei sosa tan kareta multifunsaun 12, orsamentu hamutuk 700.000, hodi distribui ba sentru saúde sira iha territóriu nasionál ne'ebé sei enfrenta problema kona-ba ambulánsia. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.